Тӳрӗ эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакансемшӗн паянхи кун темиҫе пулӑмпа палӑрчӗ. Кунта Александр патшан мӑшӑрне Мария Александровнӑна халалласа палӑк тата автостанцин ҫӗнӗ ҫурчӗ хута кайрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак савӑнӑҫлӑ мероприятисене хутшӑннӑ май районӑн кулленхи пурнӑҫӗпе те паллашрӗ. Ҫитӗннӗ тыр-пула вӑхӑтра пухса кӗртесси хресченшӗн паян чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Кӑҫал ҫумӑрлӑ ҫанталӑк тӑни, паллах, ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсене сахал мар чӑрмав кӳчӗ. Лару-тӑрӑва вырӑна тухса курмасӑр тӗрӗс хаклама ҫук. Ҫавӑнпа Михаил Игнатьев Сӗнтӗрвӑрри районне ҫитсенех чи малтанах Нам-Эко тулли мар яваплӑ обществӑна ҫитсе курчӗ. Юлашки кунсенче ҫумӑр ҫуманран ӗҫ кал-кал пырать, анчах та вырса пӗтермен лаптӑксем те ҫителӗклӗ. Йӗркеллӗ ӗҫлесе пӗтерсен, вырма ӗҫсене пӗтерсен, кӗлете хурсассӑн, кайран уяне те тума пултаратпӑр. Уяв тума вӑхӑт ҫук, ӗҫлемелле те ӗҫлемелле ҫӗр ҫинче. Вырмана ҫитсе курнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев автотурпа бизнес центрне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Паян Сӗнтӗрвӑрринче виҫӗ хутлӑ 1004 тӑваткал метр йышӑнакан автостанци хута кайрӗ. Кунта автобус кӗтекен ҫынсем валли хӑтлӑ зал, билет туянмалли кассӑсем, буфет пур. Ҫӳлти хутсенче адвокат кантурӗ, парикмахерски, суту-илӳ вырӑнӗсем пулӗҫ тата хӑна ҫурчӗ вырнаҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакансем ҫакнашкал автостанци уҫнӑшӑн савӑнаҫҫӗ. Ырӑ, лайӑх, ҫутӑ, хитре, вырӑнӗ нумай. Терӗ пирӗн пӗчӗккӗ вокзалсем, халь пысӑк вокзал. Автостанци сехетре 100 ҫынна яхӑн, ҫулталӑкне вара 400-500 пин ҫынна таранах йышӑнма пултарать. Хальлӗхе кунтан пассажирсем ялсене ҫеҫ ҫула тухма пултараҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ытти хуласене те кайма майсем туса парӗҫ. Ҫавӑн пекех паян Сӗнтӗрвӑрринче тӗп ярмӑрккӑна уҫрӗҫ. Кунта алӑпа ҫыхнӑ, ӑсталанӑ теттесем, тумтир, килте вӗретнӗ варени, пыл, тӑварланӑ кӑмпа, пахча ҫимӗҫ туянма пулать. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи физкультурник кунне халалласа ача-пӑча паркӗнче уяв иртрӗ. Кунта кашни ял ҫыннипе шӑпӑрланӗ хӑйӗн вӑйне кӑтартса парнесем ҫӗнсе илме пултарчӗ. Сӗнтӗрвӑрри хули иккӗмӗш Александр патшан мӑшӑрӗн Мария Александровна императрица ячӗпе хисепленсе тӑрать. 1844 ҫулта Сӗнтӗр салин купсисемпе вӑрман промышленноҫӗнче ӗҫлекенсем суту-илӳ ӗҫне аталантарас тӗлӗшпе юнашар ялсене пӗрлештерсе хула тума ыйтнӑ. Ҫак хут ҫине 2100 ҫын алӑ пуснӑ. Кӗперне влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем Сӗнтӗр пӗлтерӗшне тӗпе хурса кунта пурӑнакансен кӑмӑлне тивӗҫтерес тенӗ. 1865 ҫулта иккӗмӗш Александр патша Хусан кӗпернинче ҫӗнӗ хула уҫнине ҫирӗплетсе хушу кӑларать. Вырӑнта пурӑнакансем ыйтнипе ӑна Мария Александровна императрица ятне парать. 2011 ҫулта ӑна халалласа палӑк лартма шутланӑ. Кӑҫал Романовсен династийӗ 400 ҫул тултарни ҫак ӗҫе пушшех те хӑвӑртлатма пулӑшрӗ. Скульптурӑна ӑҫта вырнаҫтарасси влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене самаях шухӑшлаттарнӑ. Ҫак тӗллевпе вӗсем ятарлӑ проектсен конкурсне йӗркеленӗ. Иван Зеленков хатӗрленӗ императрица скульптури ҫӗнтернӗ. Пӗлтӗр глава администрации Юрий Федорович Моисеев ҫак проектсенчен илтсен вара питӗ интересоваться турӗ. Мускава кайса Иван Иванович патне кайнӑ вӑл, унпа калаҫнӑ. Вара манпа калаҫрӗ, Питерта пычӗ те вӑл Пискаревский кладбищре эпир мемориальный доска уҫнӑ чухне. Вара ҫавӑн пек пуҫланса кайрӗ. Палӑк тума Сӗнтӗрвӑрри халӑхӗ хастар хутшӑннӑ. Ӗҫ коллективӗсемпе организацисем укҫа пуҫтарнӑ. Пирӗн пуласлӑх историсӗр пулма та пултараймасть. Пирӗн ҫамрӑк ӑрӑва тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерес тесессӗн пирӗн историе пӗлмелле. Ҫавӑн пек питӗ кӑмӑллӑ, чӗреллӗ Мария Александровна пулнӑ майӑн кӑҫал эпир 400 ҫулне Романовсен родословине те асӑнатпӑр. Ҫак памятник пулни питӗ чаплӑ кун. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн паян ырлӑх тетпӗр эпир. Ҫыннӑн темскер ҫитмест пулсассӑн пирӗн чӑваш халӑхӗ яланах пулӑшма тӑрӑшнӑ. Ҫак пахалӑхсене пирӗн ӑруран ӑрӑва парса пырса малалла аталантарса пымалла. Сӗнтӗрвӑрринчи ӗҫлӗ тӗлпулӑва республика Пуҫлӑхӗ канашлупа вӗҫлерӗ. Паянхи кун район мӗнле ӗҫленине пӗрле пуҫтарӑнса пӑхса тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Раҫҫей тӗп хулинчен ҫула тухнӑ сӗте ҫул парӑр авточупу Чӑваш Ене ҫитсен вӗҫленчӗ. Сӗт тирпейлекенсен наци пӗрлӗхӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ ҫак акцие отрасль умӗнче тӑракан ҫивӗч ыйтусене халӑх тимлетӗр тесе йӗркеленӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен ҫак автомашинӑсем Мускавран ҫула тухса Шупашкара ҫитиччен Рязань, Улатимӗр, Чулхула, Пенза тӑрӑхсенче тата Мордва Республикинче пулса курнӑ. Пур ҫӗрте те ял хуҫалӑхӗпе сӗт индустрийӗнче тӑрӑшакансемпе ӑшпиллӗ тӗлпулусем иртнӗ. Мускавран тухнӑ автопробег сӗт ҫулӗпе вӗсем ҫак хӑнасем ултӑ регионсенче пулнӑ. Юлашкинчен вара пирӗн пата Чӑваш Республикине Мордовинчен ҫитнӗ. Халӗ пирӗн патра ҫӗнӗ сӗт завочӗнче пулса пулчӗҫ. Ну, халӗ вара кунта совещани ирттерме тӗллев тытнӑ. Мӗн обсуждать тумалла ӗнтӗ кунта? Ял хуҫалӑх ӗҫӗсем пирки сӗт туса илекен ял хуҫалӑхсем кунта пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта Мускавран кӑна мар килнӗ хӑнасем, тӗрлӗ регионсенчен, кам сӗт туса илессипе ӗҫлет, кам сӗтне тирпейлет, ҫавсем пуҫтарӑннӑ. Вӗсем хӑйсен проблемисене кунта каласа, пӗтӗмлетсе малашне правительствӑна мӗнле решение принимать тумалла тесе сӗнӳ парасшӑн. Сӗтлӗ авточупӑвӑн ӗҫне пӗтӗмлетмешкӗн Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнчи Альтеевский агрофирмӑра пуҫтарӑнчӗҫ. Унта сӗт пахалӑхне мӗнле майпа ӳстересси ҫинчен калаҫрӗҫ. Паянхи ҫак автопробег питӗ кирлӗ. Эпир хамӑр республика шайӗпе нумай ыйтӑва татса параймастпӑр. Ҫавӑнпа та эпир ҫак шая Раҫҫей шайӗпе регионсене хутӑштарса ҫак регионсен чӑвашӑн кӑна мар, ҫавӑн пекех Мордовин, Чулхулан тата ытти хуласен вӗсен пурин те пӗр ыйту мӗнле кӑлармалла ҫак качественный те пӗр качественный сӗт халӑх патне ҫитересси. Халӑх патне ҫитерме паян малтан эпир товаропроизводительсемпе ӗҫлетпӗр, колхозсемпе, хуҫалӑхсемпе, частный секторпа. Ҫавӑнта питӗ нумай кӑлтӑк ыйтусем. Пирӗн республикӑри выльӑх ӗрчетес тата сӗт индустрине аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Союзмолоко наци пӗрлӗхӗн председателӗ Андрей Даниленко хускатрӗ. Чи пӗлтерӗшли саманапа тан утса пырасси, ҫӗнӗ технологисене алла илсе ҫынсене паха сӗтпе тивӗҫтересси, терӗ авточупу йӗркелӳҫи. Паллах, хальхи вӑхӑтра лавккасенче темӗн тӗрлӗ юр-вар та пур. Унӑн 80 проценчӗ хутӑштарса тунӑ сӗт евӗр ҫимӗҫ, 20 проценчӗ ҫеҫ чӑн-чӑн сӗт. Унсӑр пуҫне ытти сӗт апачӗ, тӑпӑрчи е ҫӑвӗ, ГОСТа пӑхӑнмасӑр хатӗрленӗскер. Сӗте ҫул уҫса парар авточупу хӑйӗн ӗҫне вӗҫлерӗ. Анчах акци йӗркелекенсем чӑваш аграрийӗсемпе кӗске вӑхӑтлӑха кӑна сыв пулашрӗҫ. Сентябрӗн вунулттӑмӗшӗнче вӗсем пурте Мускавра иртекен пысӑк конференцине хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Евгений Анисимов. Ахаль спорт лапамӗсенчен пуҫласа чаплӑ та пуян спорт керменӗсем таран. Раҫҫейӗн тата Чӑваш Енӗн физкультурӑпа спорт отраслӗ йӗркеленӗренпе 90 ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта тӗлӗнмелле пысӑк ӳсӗмсем тунӑ. Чӑваш каччисемпе хӗрӗсем Раҫҫей тата тӗнче спорчӗн аталанӑвне сумлӑ тӳпе хывнӑ та хываҫҫӗ те. 1952 ҫултан ку таранччен Олимп вӑййисене пирӗн 37 чӑваш спортсменӗ хутшӑннӑ. Ардалион Игнатьев ҫӑмӑл атлет, Валерий Ярдыпа Ирина Калентьева велосипедистсем, Владимир Воронков йӗлтӗрҫӗ, Елена Николаева Олимпиада Иванова Владимир Андреев хӑвӑрт утакансем, Валентина Егорова тата Татьяна Петрова марафонкӑсем тӗнчипех палӑрнӑ. Паян та чи пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртусене хутшӑнакан чӑваш спортсменӗсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Раҫҫей Федерацийӗн спорт министерстви Чӑваш Республики спорт ӳсӗмсемпе иккӗмӗш вырӑнта тесе палӑртнӑ. Ҫӗнӗ спорткомплекссем ачасене пӗчӗкренех йышӑнни вӗсен сывлӑхне ҫирӗплетме тата пуласлӑхне сывӑ пурнӑҫ йӗркипе ҫыхӑнтарма май парать. Паянхи куна илсессӗн пирӗн кашни район центрӗнче, кашни тӗп хулара пирӗн Чӑваш Республикинче ҫӗнӗ спорт керменӗсем ӗҫлесе карӗҫ. Чӑнах та вӑл пирӗншӗн питӗ витӗмлӗ ҫитӗнӳ. Ҫак спорт керменӗсенче ачасем анчах мар, пирӗн тӗрлӗ енлӗ ытти халӑх та хӑйӗн сывлӑхне йӗркелесе пыма пултарать. Унсӑр пуҫса каласа хӑварас килет, пирӗн спорт шкул шучӗ утмӑла яхӑн пулса карӗ Чӑваш Республикинче. Чӑнах та хӑш районсенче икӗ спорт шкул, хӑш районсенче виҫҫӗ те пур пирӗн. Хулара пирӗн 10 ытла, Шупашкар хулинче 10 ытла спорт шкулӗ, муниципаллӑ шкулсем анчах пулса карӗҫ. Кашни виҫҫӗмӗш ҫын пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакан кашни виҫҫӗмӗш ҫын спортпа туслӑ. Чӑнах та вӑл питӗ пысӑк витӗмлӗ ҫитӗнӳ. Раҫҫей шайӗнче илес пулсассӑн пирӗн 20% яхӑн спортпа туслӑ халӑх пурӑнать пулсассӑн пирӗн Чӑваш Республикинче 30%-ран уже иртсе карӗ тесе каласа хӑварас килет. Республика Пуҫлӑхӗ физкультурниксемпе спорт ӗҫченӗсене професси уявӗпе ӑшшӑн саламларӗ. Ҫавӑн пекех муниципалитетсенчи вӗрентӳ учрежденисен ертӳҫисене ачасене спортпа туслаштарса тӗрӗс воспитани панӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. Эпир хамӑр чемпионсемпе, спортсменсемпе тивӗҫлипе мухтанатпӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Уявра спорт аталанӑвӗн хастарӗсемпе ветеранӗсем патшалӑх тата ведомство наградисене те илме тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Канмалли кунсенче хула администрацийӗ йышӑнӑвӗпе Шупашкарти Иван Яковлев тата тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспекчӗсем хӗресленнӗ тӗлти аслӑ ҫулсем хупӑнаҫҫӗ. Транспортӑн тавран ҫаврӑнса кайма тивӗ. Яковлев проспектне августӑн тӑххӑрмӗшӗнче 22 сехетре хупаҫҫӗ. Транспорт хатӗрӗсемшӗн августӑн 12-мӗшӗнче ирхи пилӗк сехетрен кӑна ҫул уҫӑлӗ. Юсавҫӑсене кунта кӑҫал июнь уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Вӗҫлеме вара ҫитес ҫул октябрь уйӑхӗнче ҫеҫ палӑртнӑ. Ҫул-йӗр юсакансем ҫакӑнти мӗн пур ӗҫе пилӗк тапхӑра пайласа уйӑрнӑ. Хальлӗхе тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх ҫул ҫаврӑмӗнчен тытӑнса Хевешски урамне ҫитиччен ҫумӑр юхмалли вырӑнсем тунӑ, канализаци хунӑ. Гладков урамӗ пуҫланнӑ ҫӗртен павильонсемпе киосксене тасатнӑ, ҫулне сарнӑ, йывӑҫсене каснӑ, электроснабжени тата троллейбуссен контактлӑ сетьне хывнӑ. Ытти юсав ӗҫӗсем Мир проспектӗнче, тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх ҫул ҫаврӑнӑшӗнче, ҫӗр айӗн ҫул каҫмалли вырӑнта иртӗҫ. Пӗтӗмпе Чӑваш автоҫул организацийӗн пӗр ҫухрӑм та 961 метр ҫул сармалла. Ҫапла май вокзал ҫум лаптӑкӗнчен тытӑнса тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх ҫул ҫаврӑнӑшне ҫитиччен инфраструктура тӗпрен улшӑнӗ. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Хӑтлӑ хваттерсем Шупашкар варринче тата экологи енчен таса вырӑнта. Чӳречерен уйсем, ҫарансемпе вӑрмансем курӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек хваттерте пурӑнас текенсене кӑларӑм хыҫҫӑнхи информаципе паллашма сӗнетпӗр. Эпӗ вара ҫакӑнпа сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Шупашкарӑн ҫӗнӗ кӑнтӑр енчи 14-мӗш микрорайонӗ ҫав тӑрӑхра пурӑнакансем лента теҫҫӗ ӑна. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи илемлӗ кӗтесӗнче вырнаҫнӑ. Пӗр чӳречинчен хула сӑнӗ уҫӑлать, тепринчен уйсем, вӑрмансем, ҫарансем. Икӗ ҫурчӗ те тӑхӑр хутлӑ пулать. Кашнинче пӗр, икӗ тата виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттерсем. Анчах пӗр пӳлӗмлисем те пысӑк. Пӗтӗм вӑрттӑнлӑхӗ те ҫурта тӗрӗс проектланинче пытармасть строительство компани директорӗ Юрий Ефремов. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх ҫурт туллинчи стенасемпе уйрӑлса тӑрать. Ӑна классика технологипе виҫӗ кирпӗч хулӑнӑш ярса тунӑ. Е строительство терминологисӗр каласан 77 сантиметрпа танлашать. Ҫуртӑн никӗсӗ талккӑшӗпех монолит плитинчен. Ку вара пысӑк шайри шанчӑклӑха тата ҫурт нумай ҫул ларассине ҫирӗплетет. Мастерстрой строительство материалӗсене хӑй кӑларать. Анчах та тул енчи хӑмӑр кирпӗчӗсене ятарласа Самартан кӳрсе килнӗ. Стенасем ӑшша лайӑх тытаҫҫӗ, ҫавӑнпа хӗлле хваттерте ӑшӑ пулать, ҫулла вара шӑрӑх мар. Унсӑр пуҫне кашни хваттерте ӑшша шута илмелли приборсем вырнаҫтармалла тунӑ. Кирлӗ пулсан хӗлле ӑна сӳнтерӗн, ытлашши укҫа тӳлемелле пулмӗ. Мастерстрой тӑххӑрмӗш позицие иккӗмӗш кварталта, вуннӑмӗшне тепӗр ҫул вӗҫӗнче пама тӗллев лартать. Калинин урамӗнчи 18 хутлӑ ҫурт вара кама кӑна илӗртмӗ. Унти виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттертен пӗтӗм Шупашкар куҫ умне тухать. Хитре залив тата анлӑ Атӑл. Анчах та ку бонус ҫеҫ. Аялти хутра автотранспорт валли лартма вырӑнсем йӗркеленӗ. Кунта пирӗн перекрытие ҫинче ригельсем ҫук, сплошной ригельсӗр перекрытие, как говорится, мачча яп-яка. И стенасем ҫинче пирӗн питӗ ӑшӑ тытакан блоксем хураппӑр эпир. Вот ҫавӑнпа пирӗн улшӑнса тӑрать. И домӑн конфигурацийӗ вӑл пӑртак ҫӑмарта евӗрлӗрех, и ҫавӑнпа вӑл айккинчен питӗ хитре курӑнса тӑрать. Мастерстрой строительство компанийӗ ҫурт-йӗр тӑвас ӗҫре 12 ҫул ытла тӑрӑшать. Вӑхӑчӗ нумай та иртмен пек, анчах ҫак вӑхӑтра фирма обществӑлла тата пурӑнмалли ҫуртсем Чӑваш Енре сахал мар ҫӗкленӗ. Шупашкарсем Мастерстрой организацие пахалӑхлӑ та хальхилле хӑтлӑ ҫуртсем ҫӗкленипе пӗлеҫҫӗ.